Шамилица абулаан: «Нахъа букӀинесалъул пикру гьабурав чиясул бахӀарчи вахъунаро. БахӀарчиясда хӀинкъи лъаларо, къадарав чиясда гьеб тӀасаги унаро. ТӀагърал гӀемерал руго, бихьинал дагьал руго. Аллагь тун, батӀиясукьа хӀинкъулев чи бихьинчи гуро. ХӀинкъиялъ жеги щивго хвасар гьавичӀо. Бищунго жиндасан цӀодорлъи гьабизе ккарав чи вуго гьудуласул сураталда вугев тушман. ТӀахьазул мацӀ бичӀчӀуларев чиясда хвалчадул мацӀ бичӀчӀула. ХӀакъалдаги мекъалдаги гьоркьоб бугеб гӀорхъи хвалчадул балалъ букӀуна. КӀалдиб бугеб мацӀалдаса хӀалалъул мацӀ пасихӀаб букӀуна. Бокьор ругьунав чиясда ракул махӀ чӀваларо. Нилъеца тӀаде цӀанагӀан рикӀкӀалъула гӀодобегӀанлъи. Бищунго щулияб хъала ватӀаналде рокьи буго. Алмахъалъулал дие кваранаб квер гӀадин руго, квегӀалъе къваригӀиндал хӀалае батулеб. Нилъедаса цере рукӀараз къулчӀарал захӀмалъабазул пикру гьабидал, нилъер къварилъи бигьалъула. Гьойдул ругъуналъе дару гьойдул хӀухьел буго». Бищун лъикӀаб ярагъ кинабилан гьикъидал, имамас жаваб гьабуна: «КъваригӀараб къоялъ хъатикье щвараб жо бугилан». Имамасул байрахъалда хъван букӀана: «Рагъда чучлъи бихьизе тоге, къварилъиялда сабруги гьабе, алжан тӀаде щвечӀого хвел бачӀунаро».